Azul fell-awen, Iqbayliyen, Tiqbayliyin. Ihi, uɣaleɣ-d s tvidyut nniḍen, anda deg-s ad d-sekneɣ amek ara tesbeddeḍ navigateur Mozilla Firefox deg tilifun-ik. Donc, comment installer Mozilla Firefox? Amek daɣen i tzemreḍ ad terreḍ s teqbaylit, s tutlayt taqbaylit? Ihi, am yal tikkelt, ad nruḥ ar Play Store, ad nadi fell-as. Ad naru isem-is. Mozilla Firefox. Ad nexdem installer, ad t-nesbedd. Atan uɣaleɣ segmi t-installiɣ. Voilà, tura ad ɛeddiɣ ouvrir. Voilà. Bienvenue, là, dans Firefox, suivant. Voilà, suivant. Commencer la navigation. Fermer la page. Donc, ad nruḥ à les trois points, voilà, iwsawen n ugdil, l'écran. Là, en haut à droite. Ça y est, ad nruḥ paramètres. Général. Voilà, ad nruḥ ar général. Ça y est. Langue. Langue du navigateur. Voilà, ad nadi taqbaylit. T. Ha-tt-an, les T, ha-tt-an teqbaylit. Voilà, tutlayt n yiminig, la langue du navigateur. Ha-tt-aya, agejdan, voilà, tutlayt, et cetera. Voilà. Ha-tt-an s teqbaylit, ticraḍ n yisebtar, c'est les signes de page, ismal yettwarzen aṭas. Voilà, les pages neɣ les plus consultées. Voilà. Yerna deg-s, ad wen-d-iniɣ, aql-i nekk s timmad-iw ur lliɣ ara d amdan ilemden taqbaylit deg uɣerbaz, maca, voilà, d allalen-a akk, c'est grâce, voilà, aux outils qui existent i lemdeɣ taqbaylit. D'ailleurs, voilà, skud tesseqdaceḍ wini, ad tissineḍ taqbaylit, ad tissineḍ ula d awalen itikniken. Voilà, par exemple, à travers Mozilla, si ssneɣ, par exemple, bḍu, partager, nɣel, copier, senteḍ, coller. Voilà. Ula d, voilà, ula à travers Windows i nessen copier, coller. Donc, tura d lawan ad iseqdec lɛebd, voilà, allalen-ayi akken ad isnerni tutlayt-is. Tura taqbaylit ur tettɣama ara kan deg uddaynin d ucmux d uxxam aqdim d teksiwt. Taqbaylit yessefk ad tekcem tatiknulujit. Mulac, mu nesleḥ ara taqbaylit-ayi deg tetiknulujit, ad teqqim deg lmusée, ad tuɣal ar lmusée, ad tt-yali uɣebbar, terbeḥ. Tanemmirt-nwen ay atmaten. Voilà, ur seswit ara ihi, zzuzret tavidyut-ayi ar yimeddukkal-nwen, ad issinen akk allalen yellan ilmend n teqbaylit. Tanemmirt-nwen. Ɛla xir.